Сәлем достар, бүгін біз Башқұртстанның езік қашы болған Қандра күлді. Бұрын башқұрт ырудары өздерінің зор йындарын ошы яр бойында өткергендер. Бүгін де тарихи мәл, сүнки туймазыла ұқ бойы башқұрттары йыйыны өте. Қандра күлді көз сүйіп, біз туймазы қалағына юланабыз. Остук! Ұқ бойына! Нурбостан бұл елі туймазыла, еті ыру тату күн еткен төбәкті. Бүті дүния башқұрттары құрылтайы бұнда ұқ бұйы ырудары йыйынын үткәрә. Туймазылар нык әзерленген. Иң тәүдә бірінші гимназия алдында 112-нче башқұрт кавалерия дивизияғы генерал-майоры Миңлеғали Шаймуратовқа бюст астылар. Адак Родина мәдәният һарайына төп сарыға күстеләр. Бында ұқ бұйы ырудары тарихына арналған матур күргәзмә құрылған, шәп тамаша әзерленген. Өлкәндәр идея бердә турында һөйләшен, ә без тамырдар балалар янына чыктык. Туйгансы уйнарга, аралашырга, матур гаиләләр менән фотога төшергә. Үк елгасының буенда хәзерге Туймазы районының территориясында күп төрле ыру башкортлары яшәй. Шул исәпкә Каңны ыруы, Йылан ыруы, Кыбау ыруы, Әйзе ыруы һәм башка бернисә ыру кабилә инә. Үк буе башкортлары үзләренең борынгы телдәрен саклай алган. Уларның телендә ж үне бик актив кулланыла, җәй, җәяү, җыелыш һәм башкалар. Һәм з үне шулай ук бик актив кулланыла. Хәзерге Туймазы районының йере башкорт халкы оеша башлаган йер булып тора. Шуга күрә бында борын-борындан күп төрле ырулар яшәгән һәм уларның асаба йерләре уртак булган. Кайбер авылдарда кем кайһы ырудан булуын да асыклавы кыен, әмма улар барыбер башкорт халкының аерылгысыз бер өлеше булып калалар. Хәерле сәгатьтә кызлар егетләр. Каңлы, Кобау, Әйле, Йылан, Кыргыз, Катай ырулары бердәм яшәгән ердә басып торабызга әлбиттә без сикһез шатбыз. Бүген без сезгә Тамыр телеканалыннан Нурбустан беренче башкорт анимацион сериалын күрһәтергә, һезнең менә якынрак таныштырырга килдек. Әйткәндәй, Тамыр телеканалының һез нинди тапшыруларын беләһегез? Сәнгелдәк. Тап шулай, Сәнгелдәк дигән безнең тапшыру бар. Әйткәндәй, ул тапшыру безнең иң олыгы һанала. Әйдә, ошо ябың өчен һиңә Нур тин бирәйек. Сыгып Нур тинеңде ал. Дөрес ябың өчен мин һиңә 3 Нур тин бирәсәкмен. Афарин. Тагы нинди тапшырулар беләһегез? Нурбостан. Тап шулай, безнең бик алгыр егет булып сыкты. Нурбустан проекты шулай ук ул күрһәтелә. Афарин. Һиңә 3 Нур тин. Нурбустан. Урын алдырганы була. Үк башкортларының тарихын билдәле этнограф Раил Кузеев өйрәнгән. 15-16 буатта үк буена Башкортстандың көнчыгыш районнарыннан бернисә башкорт ыруы күсеп ултырган. Шул вакыттан бирле Туймазы ерендә 7 ыру халкы Әйле, Йылан, Кобау, Каңлы, Катай, Кыргыз, Тамяндар көн итә. Ыру булһа Тамян, даны йөрегән алдан. Күп ырулар яуҙарда Тамяндарга таянган. Тамян Туймазы ерендә яшәүсе 7 ыруның береһе. Урта буаттарда Тамян ыруы иң куәтлеһе булган. 18-нче буат башында Тамяндар 21 мең булган. Тамяндардың этник тарихы катмарлы. Улар Алтай Саян яктарына Монгол кабиләһенә тоташа. 10-нчы буатка тиклем улар Тама этнонимы булып йөрөй. Тама этнонимы казактарда, монголдарда, кыргыздарда, үзбәктәрдә, Тувала, Алтай халкында осрай. Тамяндарның ата-бабалары касандыр Димдең үрге аръягында яшәгән. Хуңынан улар көньякка, Агыйдел буена күсенгән. 16-17 буатта Тамян ыруы күп ердәр биләгән. Үк буенда үзләренең Тамян волосы булган. 17-19 буаттарда Тамяндар көньякка һәм төньякка бүленгән. Көньякта Агыйделдең урта агымында һәм Нөгеш тамагында, ә төньякта Агыйделдең үрге агымында һәм Урал аръягында көн күргән. Тамян ыруы Мөләк, Куян, Мәсәгут ыруҙарына бүленгән. Уларҙың төп тамғалары Дага, Сывык һәм Ирәк иҫәпләнгән.
Дага тамғаһы тамяндарға ғына хас. Бик борынғы тамға ул. Ирек мөйеш тамғаһына оҡшаш, бер йән ырыуыны ҡыһымаҡ. Сыбыҡ тамғаһы тамаҡ ҡаҙаҡтарҙа ла осрай. Тамғаның оҡшаш булыуы ике халыҡтың яҡын икәнен раҫлай. Тамяндарҙың ҡаҙаҡтар менән алыш-биреш итеүе урта быуатта ла дауам иткән. Элек тамян ерҙәре ҙур булған. Был ырыуҙың асаба ерҙәрендә хәҙер Магнитогорск ҡалаһы урынлашҡан. Мин үзем Ҡандыра Ҡотой ауылында тыуып үҫкәнмен. Ҡаңлы китабында безнең ауылдың ауыл тураһында бөтә мәғлүмәт тупланған. 1816 йылғы яҙмаларға ҡарағанда Ҡөҙәймәттең 9 улы ошо ауылға нигеҙ һалған. Минең балаларым шәжәрәне өйрәнәләр. Улар бөтә быуындарды белергә тырышалар. Шәжәрә байрамдарында ҡатнашалар. Дуҫтар, һеҙҙең арағыҙҙа ҡурайсылар бармы? Әйе, тыңлайбыҙ һине. Я сам не играю, но в нашей школе есть 11-классница Рената, которая играет на курае. Афарин ғына тип әйтергә ҡала ошо ҡыҙға һәм һин дә ошо ҡыҙ тураһында беҙгә мәғлүмәт ебәргәнең өсөн һиңә шулай уҡ ҙур рәхмәт әйтәбеҙ. Бәлки беҙ киләсәктә ошо ҡыҙ менән танышырбыҙ ҙа тип уйлайым. Бөгөн мин тамян ырыу башҡорто, башҡорт ихтилалы етәксеһе Акай Күсемов тураһында һөйләйәсәкмен. Акай Күсемов, башҡорт ихтилалы етәксеһе, Нуғай Даруғаһы, Тамян улысы башҡорто. Башҡорт феодалы Күсем Түләкәевтең улы. Башҡорт ихтилалдары етәксеһе Түләкәй батырҙың ейәне. Ҡазан Даруғаһы башҡорттары делегацияһына етәкселек итә. Акай Күсемов отряды менән Нуғай һәм Ҡазан Даруғаларында, аҙаҡ иһә Килмәк Нурышев отряды менән Өфө ҡалаһы янында хәрәкәт итә. Ырымбур экспедицияһына ҡаршы һуғыша. Хөкүмәт ғәскәрҙәренең баш командующи генерал-лейтенант Румянцев менән һөйләшеү алып барыу өсөн Минзәләгә килә. Шунда ҡулға алына. Минзәлә ҡалаһында хаҡ аҫтында була. 1736 йылдан алып Өфөлә тотола. 1738 йылда Санкт-Петербург төрмәһенә оҙатыла. Артабанғы яҙмышы билдәһеҙ. Батыр үлһә лә даны ҡала тиҙәр. Халыҡ уны Акай Батыр тип йөрөткән. Батырлығын данлап, Акай Батыр риүәйәтен яҙған. Әйткәндәй, Нурбустан беренсе башҡорт анимацион сериалы 12 сериянан тора. Һәм уның һәр бер серияһы бер-береһенә бәйле түгел, айырым бер темаға ҡоролған. Киләһе серияға күсәйек, ул беҙҙең аттарға бағышланған. Аттарға йөрөгәнегеҙ бармы? Бармы? Һыбай. Тимәк, һеҙ ысын егеттәр һәм сая ҡыҙҙар. Шулай итеп, әйҙәгеҙ экранға ҡарайыҡ икенсе һәм өсөнсө серияларҙы. Шайтып, дуҫтар, беҙ киләһе серияны ла ҡараныҡ. Ул беҙҙең аттарға бағышланды. Аттар тураһында хәҙер күберәк белдегеҙ инде. Кем белә, нисек ҡымыҙ эшләгәне, кем белә? Линар беҙҙең яуап бирәмте, ҡымыҙҙы нисек эшләйҙәр? Әйҙәгеҙ тыңлайыҡ. Һеҙ әгәр дә хаталанһа, Линар, әйтерһегеҙ, юҡ, улай эшләмәйҙәр ҙә тип. Әҙерегеҙме? Тыңлайбыҙ. Вначале дают ковылицу, потом просаживают молоко, а его перекладывают, глубокую такой, хавар, и его мешают тщательно в течение нескольких часов. Тап шулай, яки ҡымыҙ баҫылар тип, уны киреһенсә йөрөтәләр. Тап шулай, афарин, был яуабы өсөн әйҙәгеҙ, нисә Нуртин бирәйек? Әйҙәгеҙ, 3 Нуртин барып бирәйек. Был дөрөҫ яуап һәм тулы яуап, ысынлап та. Афарин. Біздің ғаиләлә традиция бар ат тотарға. Мен атта иәрлә иәрсез жүри беләм. Мин көтүдә көтәм, ярыштарда да булдым бер тапҡыр. Ык буйы балалары зирәк, акыллы, ихлас икән. Улар Айҙарҙың һәр һорауына яуап биреп, Нуртин йыйҙы. Ырыу зирәге исеменә Ленар Каюмов лайыҡ булды. Ҡотлайбыҙ уны. 5 буын беләм. Минем әнием Регина Каюмова, Хал Янгирова. Аннан минем ҡортатай Каюмов Тахыр,
Мин прадедушка Каюмов Мини Варис, аның әтәсе Каюмов Сәләм, аның әтәсе Каюм. Гаилә тамыры фотосессия. Шәҗәрәһен өйрәнгән, үз тамырларын онытмаган, калай матур гаиләләр йыелган. Мин үземне башкорт дип уйлайм, Башкортстанда яшәйм, шуңа күрә мин башкорт. Минем ике улым да был мәктәптә укыганда башкорт телен укыдылар. Бөтен мероприятиялар булганда башкорт телендә алар ведущий булдылар. Аларга горурланам мин алар белән. Мин үтем Катайруынан, бәләкәй генә Сәфәргал авылында туып үскәнмен. Укытучылар гаиләһендә, Тәшим Туймазныкы. Бездә спорт таныштырды. Ирем гел марафонец, ул 42 километрга гел соревнованияларга йөрде. Кандидат мастера спорта тоже. Безнең гаилә традиция менә әсәйнең инер якларына һәр яй барабыз бергә, шунда кунакка барабыз. Был шәҗәрәне безнең туганнар төзеп бирде. Габитов Мирфаяз менән Габитова Рәйсә апай. Алар шул шәҗәрәне төзеп, йөреп, туганнарны эзләп, танышып, басмаһын эшләп, туганнарга таратып бирделәр. Бу безнең беренче генә шәҗәрә түгел. Үткән ел Уфада кызыбыз укыганда, ул минем әсәем яклап шәҗәрәне төзеде, авылда инде анда 9нчы буынга хәтле. Шәҗәрәне син белгәндә, син үзеңнең карт бабаларыңны беләсең. Минем 7нче буыны минем угым бар инде, ага берсәм. Әлегә 4 буын беләм һәм тикшерүне дәвам итәм. Үзебезнең шәҗәрәне без эшләйбез әле. Безнең июнь айында зур бәйрәм була. Безнең гаилә буенча шәҗәрә үтәчәк. Әкренләп туганнардан бөтен ниләрне җыеп алып барабыз. Дуслар, әйдәгез уйнап алайык. Ык буе башкортлары хакында нимә исегездә калды? Хәзер тикшерәбез. Игътибар. Ык буенда нисә башкорт ырыуы яшәй? 7 ырыу, 5 ырыу, 11 ырыу. Дөрес җавап 7 ырыу. Ык буеның билдәле шәхесе: Юлай Азналин, Акай Кусымов, Моразым Сәйит Мәмбәтов. Дөрес җавап Акай Кусымов. Башкортлар ык буена касан күсеп ултырган 7-8 буатта, 15-16 урта буатта. Дөрес җавап 15-16 буаттарда. Вәт молодистар, дөрес җавап бергән һәр дусымдың янсыгына Нуртин Халан. Ярай, миңа кайтырга вакыт. Остым!